¿Qué pasa, picazos? Hoy estamos aquí para hacer un unboxing de esta resina de Jiran. Creo que era Jiran, como se llamaba. Este personaje peleó en el torneo, en uno de los torneos contra Goku. Y la verdad es que se lo puso bastante complicado, ¿eh? Se lo puso bastante complicado al Saiyan. Y así que vamos a verla. Esta resina es de XPD Studio y se la he comprado a Víctor de DBZ Figure Japan. Y la verdad que ha llegado súper rápido también. Desde que se la pedí hasta que ha llegado aquí a mi casa ha tardado nada, vamos, nada. Víctor es Flash. Es Flash. Así que bueno, vamos a abrirla. Vamos a ponerla aquí abajo mejor. ¿Cómo la sacamos aquí? No sé si sacar la entera. Aquí tengo un corcho y además no tengo que sacar ni el corcho. Creo que sí voy a tener que sacarlo. Creo. No lo sé. Bueno, vamos a ir. Vamos a ir viendo qué es lo que hay por aquí. Pues no va a haber que sacarlo. No va a haber que sacar el corcho. Mejor. Vamos a sacar la base. La base. Esta figura está limitada a 188, la mía es la 120. Ahí tenéis un poco para que veáis lo que viene por detrás. La base lo de siempre, tatami. Y es verdad que veo que está mejor el tema de lo que es el tatami, lo veo mejor, más currado que la del Mutenroid. Bueno, la de Jackie Chun. Para mí tiene el mismo problema, que son las gotas estas que ya os dije, que son gotas que no se entienden, son gotas, si tú me lo dejas con un sombreado, la losa, pues ya está. Pero no sé, le han hecho ahí unas gotas ahí que, no sé, es lo que dije la otra vez, parece que ha hecho así como una brocha, venga, que caigan ahí unas poquillas de gotas blancas, otra poquilla de gotas negras y venga, y para adelante. Pero luego lo han hecho muy bien porque parece que el tatami de verdad, aquí ha habido gente peleando, gente fuerte. De los que rompen suelo y levantan piedras y eso, ¿sabes? Se ven aquí como huecos en las losas, que parece que aquí había ya tralla. Eso sí me gusta, la verdad. Lo de las gotas no, pero bueno. Bueno, ahí tenemos la base. Vamos a sacar al bestiajo, que la verdad es que se ve bastante tocho, ¿eh? A ver cómo lo sacamos. Cuidado, que no le vaya a pasar nada. Qué guapo, tío. Es que, vamos a ver. Yo y todo el mundo estamos hartos de decir lo que es. El tema de... Aquí, ¿qué es lo que hay? Claro está. Las alas. Estamos hartos de decirlo, que mola mucho esto de que empiecen a sacar personajes de Dragon Ball, de la primera etapa cuando Goku era pequeño, que había muchísimos personajes guapos, muchísimo, mucho, todo así, ¿no? No entiendo qué forma. Así. Había muchísimos personajes guapos. Ahora con el tema de la Red Ribbon, que van a sacar a todos los personajes, pues a mí personalmente me mola mucho, tío, porque sí que está guay, los Goku, los Vegetas que están saliendo, transformaciones nuevas, pero a mí esto me mola, la baba me mola, el rey conejo, el jefe conejo, todas las que están saliendo así me recuerdan mucho a mi infancia y me encanta, tío, me encanta porque es que eran personajes muy guapos y muy currados. La
verdad. A mí, yo qué sé, lo que no entiendo es por qué han tardado tanto. Pero vamos, siempre había el mismo problema. El mismo problema lo han tenido aquí y en las PVC. Siempre el mismo. Vamos a poner las alas de Ajiran. A ver si no da mucha guerra. Supongo que esta vez. Esta va para acá. Puede ser que vaya para acá o no. No puede ir para acá. Tiene que venir para acá. Ahí. Entramos perfectamente. La verdad es que viene muy bien protegida la caja y la figura. Así nos ahorramos de... ¡Qué guay queda, tío! ¡Qué molona! ¡Qué molona! Bueno, ahí, que vaya girando y la podéis viendo mientras recorro todos los corchos que trae. Que la verdad es que me mola mucho, ese Jiran. Está muy guay. Y lo dicho, y además es para lo que son las XB de estudio, es bastante tocho, ¿eh? Es bastante tocho. Bueno, puedo coger el jefe conejo, está aquí por ejemplo, para que os hagáis una idea. Lo voy a parar. Voy a poner al lado del jefe conejo. Por si alguno la tenéis, que os podáis hacer una idea del tamaño que tiene Jiran. Que ya no es sobre todo en altura, es lo que es la dimensión de la figura. Es el ancho, el grosor que tiene. Está muy guapo, ¿eh? Está muy chulo, muy chulo. Me gusta mucho, mucho. Me gusta mucho y me encanta la idea que están teniendo ahora de sacar todos los personajes de Dragon Ball. Porque yo creo que ya iba siendo hora. Yo creo que ya iba siendo hora, la verdad. Ahora le haré unos primeros planos. Y nada. Espero que os haya molado. A mí sí. A mí sí me ha molado. Y mucho. Mucho, mucho, mucho. Está muy guay. Está súper bien recreada. Menos mal que han subido un poquito el nivel otra vez. Un poquito no, bastante, si la comparamos con el Muten Roy, con el Jackie Chun. Porque eso fue una decepción enorme. Ahí se ve que no se lo tomaron en serio a la hora de hacerla. Bueno, voy a hacerlo en unos primeros planos y espero que os guste. 本物の貴様に勝る俺が偽物に負けるはずがないだろう。